Eziphambili namhlanje babukeli, sesiphumile isitswebhu esemthethweni sokutitinya olisho uma ukuthi isivinini singaphansi kwa-440. Igama lami nguNgumtenqunu Vezeleni Khuzumkakho Jubhebhe Jubane Lempangela. Sanibonani babukeli. Amakhonde amabili eqile esibhedlela seNhlanya emva kokuthola ukuthi imoshwari yaseThekwini, ikhaya labafileyo elibizwa nge-Dead or Alive Funeral Home, lingenelwe o-anonymous ababili badlwengula zonke iy'dumbu kade zikhona phakathi, including nomathananazane wenyanga. Lamakhonde amabili azimisele ngokubabheka aze abathole laba besifazane abenzele umonakalo nawo bese abenze okufanayo. Kanti inkampani kaBhiya isifike nesu lokuthi amabhodlela kaBhiya asezovalwa ngamabhandishi ukuze nalabo abaqathekelwa ngamazinyo emquvweni kuzoba lula ukuthi baqaqe baphuze. Usuphumile nombhede wamabhinca owakhiwe ngesikhumba senkomo wase uthungiswa ngencema wase udidiyelwa ngelala lekhethelo ohamba nemcamelo wakhona owakhiwe ngobukhwebezana. Phakathi kwafakwa ibunda kanye nempepho yamawele kwase kufakwa intelezi. Sengizigoqa nje, eSouth Africa inyumfomu yakhona isizoshintsha eyamasosha ibe pinki. Izicathulo zibe ngezamaplangwe zibe namashalofu okufaka umphako ukuze noma beya empini kube lula ukuthi bajikijele ngey'hlilingi zabo bengaphazanyiswa yilutho emhlana. Ziphela lapho eza namhlanje mbukeli, sobuye sihlangane ngokuzayo namadlebe amakhulu.